Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола талаткъо, 28-абилеб январь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Гьезухъ МахӀачхъалаялъулаз гӀинтӀамизе бегьула FM радиоялъул 105,6 карачелалда, Дербенталъулаз 104,9, Хасавюрталъулаз 100,1 FM. Северав Кавказалъул сетал компаниялъ Дагъистаналъул энергетикияб комплекс цебетӀезаби мурадгун, кӀиго соналда жаниб регионалъе биччана 3 миллиардалде гӀагаран гъурущ. 2018-абилеб соналда Дагъистаналъул энергетикаялъул ахӀвал-хӀал лъикӀлъизабизелъун биччана миллиардгун 800 миллион гъурущ. 2019-абилеб соналда кьуна тӀадеги. Исанаги гьоркьоб къотӀизе течӀого гьабизе буго гьеб рахъалъ хӀалтӀи, ян абуна Северав Кавказалъул сетал компаниялъул генералияв директор Виталий Ивановас. 2019-абилеб соналда Россети компаниялъул хӀалтӀухъабаз Дагъистаналдеги рачӀун хисана 21 азаргоялде гӀагарун счётчик ва гьединго хӀубалгун кварал. Гьелда рекъон кӀвана цо-цо бакӀазде унеб токалъул къуват цӀикӀкӀинабизеги, гьеб хӀинкъи гьечӀеблъун букӀинабизеги. Москваялда Дагъистаналъул кидагосеб вакиллъиялда регионалъул миллияб политикаялъул министр Энрик Муслимовасулги республикаялъул хӀукуматалъул вакилзабазулги дандчӀвай тӀобитӀана. Министрас бицана исана кӀудияб бергьенлъиялъ 75 сон тӀубаялде хӀисабалде росарал тадбиразул хӀакъалъулъ. Бицана Ленинградалъе тарихалда бищунго захӀматал къояз гьениб гӀумру гьабизе ккарал гӀадамазулгун вузазда рукӀарал дандчӀваязулги. КӀиябго рахъалъ гьоркьорлъуна гьеб юбилеялда хурхун, гьениб гӀумру гьабулел нилъер ракьцоязе дандчӀвалел квалквалал цадахъ рекъон тӀуразариялъе кколеб кумек гьабизе букӀиналъул хӀакъалъулъ суалалги. МахӀачхъалаялда ХӀамидовасул цӀаралда бугеб гӀемер тӀалаб минаялъул подвалалда бахъараб кьвагьиялъул хӀасилалда гьелъул къед биххана ва аскӀоб эхетун букӀараб лъимер лъукъа къотӀун больницаялде ккана. АскӀоб бугеб минаялда лъураб видеокамераялъ бахъун буго лъугьа-бахъин ккараб лахӀзат. Гьеб заманалда минаялъул подвалалда аскӀов эхетарав васас гьенибе жанибе рехулеб буго цо щибалиго ва хадуб бахъунеб буго кьвагьиги. Гьелъул хӀасилалда жибго лъимадеги кколеб буго зарал. Ай гьев цин биххун бачӀунеб къеда гъоркье ккола, хадуб тӀадеги вахъун, щибго ккечӀеб гӀадин уна. Амма тӀаде щвараз лъукъа къотӀараб лъимер больницаялде бачуна. Лъугьа-бахъиналда сверухъ унеб буго цӀех-рех. Исана 9-абилеб январалда МахӀачхъалаялъул Кривая Балка посёлокалда кӀиго Украинаялъулав тӀагӀун вугин хабар бачӀана МВД-ялъул оперативияб хъулухъалъул телефоналде. ЦӀех-рех гьабураб заманалда низам цӀунулез тӀатинабуна гьезул хадубккунисеб къисмат. Цадахъ гӀодор чӀун квана-гьекъолеб бакӀалда дагӀба-рагӀи ккун, нусги тункун чӀван руго гьел гьалмагъаз. Такъсирчияс цӀех-рехчагӀазда бихьизабуна тункагӀусиялъул къурбанал рукъараб бакӀ. Гьелда сверухъ рагьун буго уголовияб дело, гьарулел руго цӀех-рехал. МахӀачхъалаялда тӀобитӀана Советияб армиялъулъ Освенцим, Аушвиц концлагералда гӀакъуба-гӀазабалда рукӀарал гӀадамал эркен гьаруралдаса 75 сон тӀубаялда бан тадбир. Дагъистаналъул лъай-кьей цебетӀезабиялъул институталъул ректор ХӀамзат Жамалудиновас гӀелмиябгун хӀалбихьиялъул конференциялъул гӀахьалчагӀазда цеве кӀалъалаго бицана хвалил лагералде асирлъуде ккарал гӀадамал эркен гьариялъул, доб заманалда гьеб лъугьа-бахъин бергьенлъиялъул нухда лъураб кьучӀаб гали букӀараблъиялъул. МахӀачхъалаялъул 35-абилеб гимназиялъул цӀалдохъабаз директор, Россиялъул мустахӀикъай учитель Чакар Меджидовалъул нухмалъиялда бихьизабуна «Освенцим эркен гьабурал» абураб композиция. Гьелда гӀахьаллъи гьабурал цӀалдохъабазе Танкаевасул цӀаралда бугеб ВатӀан бокьиялъулгун тарбия кьеялъул фондалъул рахъалъ грамотабиги кьуна. Хадуб гьениб бихьизабуна «Освенцим» абураб документалияб фильмги. Буйнакск районалда Владимир Путинил указалда рекъон лъазабураб ракӀалде щвеялъул лъагӀел рагьиялда цебе гӀатӀидаб субботник тӀобитӀана. Районалъул бетӀер Камил ГӀизиевасул хӀаракатчилъиялдалъун тӀобитӀараб тадбир букӀана гьеб. Гьесулго рагӀабазда рекъон, Буйнакск районалда исана чанго кӀвар бугеб проект гӀумруялде бахъинабизе буго. Буго хасаб кӀваралъул масъалаги, гьеб ккола кӀудияб бергьенлъиялъул юбилеялде хӀадурлъи гьаби. Киналниги учреждениязул, гӀуцӀабазул хӀалтӀухъабаз бетӀералда Камил ГӀизиевгун Буйнакск — МахӀачхъала шагьранухъул рагӀаллъабазда санитарияб рацӀцӀа-ракъалъи гьабуна. Цо сагӀаталде бакӀарун букӀана 200 хъаб цӀураб кагъат, пластмассаялъул щущби, къучӀби, цӀер ва цогидаб рищникъул. Ахиралда районалъул бетӀерас киназего баркалла кьуна гьезул захӀматалъухъ ва гьарана машинабазул гордухъа къватӀибе щибниги рехугеян ва цогиязулги жидергоги адаб гьабизе лъалеллъун рукӀаян. «Арктур» абулеб ччугӀа кколеб компаниялъ хӀисабалде босун буго Каспий ралъдалъ килка ккуялъул хӀалтӀи жигаралда тӀубазабизе. Гьелъие хас гьабун бачӀине буго кӀиго гамаги. Гьелъул хӀакъалъулъ бицана Россиялъул ччугӀа ккуялъул Сибираб Кавказалда бугеб управлениялъул нухмалъулесул ишал тӀуралев Къурбан Къурбановас. Компаниялъул хӀисабалда буго лъагӀалида жаниб 3000 тонна килкаялъул кквезе. Гьединго гьеб къачӀаялъул консервазул завод инвестораз республикалда базеги масъала цебе лъун буго. Чачаназул Шелковской районалъул станциялда тӀобитӀана «Солдатал терроризмалда данде» абураб конкурс хал гьаби. Гьелда жигараб гӀахьаллъи гьабуна МахӀачхъалаялъул Росгвардиялъул цолъиялъ ва гьезул хъизамаз. Гьез бихьизабизе кколаан кучӀдул цӀалиялъул, халкъиял кучӀдул ахӀиялъул, милиял инструментазда бакънал рачиналъул, кьурдул ва сценкаби лъеялъул рахъалъ жидерго махщел-гьунар. Жюриялъ ратӀа гьаруна кӀудияб бергьенлъиялъ 75 сон тӀубаялда хурхун лъикӀал церерахъинал рихьизарурал, патриотлъиялъулал кучӀдул ахӀарал, гьелго темабазда пасихӀго рекӀехъе шигӀраби цӀаларал ва кьурдул махщел-гьунар бугел гӀахьалчагӀи. ХӀасилал гьарулаго Севераб Кавказалъул Росгвардиялъул полковник Василий Липатовас бергьаразе хӀурматалъул грамотабиги цогидал сайгъаталги кьуна. Гумбет районалда гӀуцӀа къан ана капиталияб ремонталдаса хадуб Шабдухъ-ИчичӀали шагьранух рагьиялъул тадбир. 9 километр халалъиялда гьеб шагьранух цӀи гьабун къачӀана сахаватчи МухӀаммад Дибировасул сурсатазаса ва техникалдаса пайдаги босун «Дагъистан-Автодор» ГКУ-ялъ. Рохалилаб ахӀвал-хӀалалда нух рагьиялда ва чалу къотӀиялда гӀахьаллъана Гумбет район муниципалияб районалъул бетӀерасул заместитель МухӀаммад Хъарагишиев, Дагъистан Республикаялъул муфтияталда цебе бугеб лъайкьиялъул отделалъул Гумбеталда вугев нухмалъулев Ражаб Ханмирзаев, сахаватчи МухӀаммад Дибиров ва гьел гурел цогидалги. Гумбет районалъул бетӀер ХӀажимурад МухӀаммадовасул цӀаралдасан гьесул заместитель МухӀаммад Хъарагишиевас баркалла кьуна рагӀиялдалъунги ишалдалъунги нух цӀи гьабун къачӀаялъулъ гӀахьаллъаразе. Район хадубккунги цебетӀеялъе кӀудияб кӀвар буго лъикӀал нухал чӀезариялъул. Жакъа нилъеца рагьулеб буго Шабдухъ-ИчичӀали шагьранух. Гьеб кӀудияб сайгъат буго гӀицӀго гьел росабазе гуребги, районалъе ва республикаялъего. МугӀрузда санагӀатал шартӀал чӀезариялъ квербакъизе буго АПК цебетӀезабизе, росаби цӀунизе, ян абуна МухӀаммад Хъарагишиевас. Шагьранух рагьиялъул тадбиралда гьединго кӀалъазе рахъана муфтияталда цебе бугеб лъайкьиялъул отделалъул Гумбеталда вугев вакил Ражаб Ханмирзаев, гурхӀел-рахӀмуялъул «Инсан» фондалъул районалда бугеб филиалалъул нухмалъулев Камил Якъубов, сахаватчи МухӀаммад Дибиров. ИчичӀали росдал активист МухӀаммад Ханакъаевас бицана гьанже бокьараб гьавабакъалъул шартӀазда Шабдухъ-ИчичӀали нухдасан хьвадизе рес щванин. Нижер росу буго ралъдал гьумералдаса 1700 метраялъ борхалъуда. Бигьаго хӀалтӀуларо гӀадамал рорхатал мугӀрузда росдал магӀишатазда, умумулъанго ирсалъе щвараб пахьул тӀагӀелал гьариялда. Нух цӀи гьабун къачӀаялъ гӀатӀидал ресал рагьана нижее гӀертӀал, гулгунал гьариялъул махщел цӀилъизабизеги, росулъе туристал рачӀиналъеги. Дагъистан Республикаялъул культураялъул министерствоялъ гьаб соналъ заказ кьун буго пахьул гулгунал гьаризе. Республикаялъул даражаялда нижер махщалил рахъ кквезе букӀиналда божула. Гьеб гӀажаибаб махщел наслабаз наслабахъе кьеялъе хӀалтӀи гьабизе ккола, баркалла кьола гьадинаб санагӀатаб шагьранух гьабурал заказчиказеги, подрядниял гӀуцӀабазеги, сахаватчагӀазеги. Гьезул хӀаракаталдалъун нижее щвана гьанже заманалда данде кколеб шагьранух. Гьединго планалде босун буго нижер росу газ бачине программаялде гъорлъе ккезабизеги, ян бицана МухӀаммад Хъанакаевас. ИчичӀали росдал вакилзабаз киналго росуцоязул рахъалдасан районалъул администрациялъул, нухазул гӀуцӀабазул хӀалтӀухъабазе кьуна баркаллаялъул кагътал, грамотаби ва цогидал сайгъатал. Хунзахъ районалъул централияб библиотекаялда тӀобитӀана «ГӀолохъанго цӀуне сахлъи» абураб темаялда Хунзахъ росдал тӀоцебесеб гьоркьохъеб школалъул 8-абилеб, 9-абилеб, 10-абилеб, 11-абилеб классазул цӀалдохъабиги гӀахьаллъун данделъи. ЦӀалдохъабазулгун дандчӀвалде рачӀун рукӀана муфтияталъул дагӀваталъул отделалъул Хунзахъ бугеб отделениялъул вакил МухӀаммадгӀали МухӀаммадбеков, ОМВД-ялъул Хунзахъ бугеб отделалъул гӀужде рахинчӀел лъималазулгун хӀалтӀи гьабулев Ражаб ХӀажиев, Хунзахъ росдал участковияв инспектор ГӀабдулкъадир Муслимов ва цогидал. ДандчӀвалда кӀалъазе вахъарав МухӀаммадгӀали МухӀаммадбековас бицана исламалъул хиралъиялъул. Къуръаналъул аятазда бицун бугила, сахавлъун, чорхолъ ритӀараллъун лъугьине ккани, нилъеца нилъерго рухӀияб ва физическияб рахъалде кӀвар буссинабизе кколеблъи. Диналда, исламалда гьукъарал пишабазде руссине бегьунгутӀи, наркомания, гьекъолде, заралиял рухӀулел жал рухӀи диналда данде кколареблъи. Полициялъул хӀалтӀухъабазги гӀолохъаби ахӀана мисалияб хьвада-чӀвадиялде, хъалиян цӀай, спайс ва цогидалги гьелда релълъарал гьекъолел жал хӀалтӀизаризе бегьунгутӀиялде. Чорхолъ ритӀарал кинабго рахъалъ церетӀураллъун рукӀине ккани, щивав чиясул букӀине кколин битӀараб хьвада-чӀвадиги, спортги, исламияб тарбия-лъайгиян бихьизабуна гьес. Данделъи ана балагьаразе пайдаяб хӀалалда. ГӀолохъабаз рагӀи кьуна битӀараб нухдасан хьвадизе, нилъер умумузул хьвада-чӀвадиги намус-яхӀги кӀочонгутӀизе. Спорталъул гӀумруялдаса. 18-абилеб апрелалда Америкаялъул Цолъарал Штатазул Бруклиналда букӀине бугеб UFC-ялъул иргадулаб турниралда цеве вахъине вуго Дагъистаналдаса речӀчӀухъан Шамил ГӀабдурахӀимов. БакӀаб цӀайиялда гьев дандчӀвазе вуго Франциялдаса спортсмен Сирила Ганагун. Шамил кинавниги октагоналде вахъана 25 нухалъ. 20 къеркьеялда бергьана, щугоялда къуна. Гана кинавниги къеркьана анлъго нухалда ва киназдаго бергьана. РакӀалде щвезабила, 18-абилеб апрелалда Бруклиналда букӀине бугеб турниралъул аслияб къеркьеялда ХӀабиб НурмухӀамадов дандчӀвазе вуго Тони Фергюсонгун. Гьебго турниралда батӀи-батӀиял пачалихъаздаса спортсменалгун къеркьезе руго Забид МухӀамадшариповгун Ислам МахӀачевги. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас. Режиссер ПатӀимат МухӀамадова. Баркала гӀенеккаралъухъ.